Geupareksa ureuëng saboh gampông, watée geuhuköm ban sigom donya. Geupareksa ureuëng saboh gampông, watée geuhuköm ban sigom donya. Kiban muphom? Watée geupareksa huköm haid bak jih lé Imam Al-Ghazali, kiban geupareksa nyan, geuhôi ureuëng meuseu inoe ban saboh desa Alue Mirah ubé na ureuëng inong, kiban cara takarang huköm haid. Ha? Geuhôi teuk ureuëng ubé na Alue Mirah, ubé na ureuëng inong Alue Mirah, geuhôi mandum meuseu nyan inoe bak jih. Ka meusapat ureuëng inong hanjeuet tinggai meusidroe. Gleh geuhôi. Óh lheueh geutanyong teuk lé Imam Al-Ghazali, "Idroeneuh padub uroe kuto neuh?" "Ilôn siuroe." Tiep peuleueh lagée nyan, "Nyoe, idroeneuh?" Geutuléh lé, "Sidroe nyang siuroe, siuroe, lam siuroe kuto." "Idroeneuh?" "Ilôn nam." "Idroen?" "Ilôn nam cit." "Idroen?" "Ilôn tujoh." "Idroen?" "Nam." "Ilôn?" "Idroen?" "Tujoh." "Idroen?" "Limong." "Idroen?" "Nam, tujoh, limong, nam, tujoh, limong." "Idroen?" "15." "Idroen?" "Hana, limong, nam, tujoh cit." Berarti saboh gampông geupareksa ureuëng, sidroe nyang siuroe simalam, sidroe nyang 15 uroe 15 malam. Meunyoe meunan nyoe ban saboh donya lagée nyoe. Meugeupeugah huköm geugadang tu berarti meunoe. Maka geupareksa ureuëng saboh gampông, watée geuhuköm ban sigom donya. Ya, meunan. Nyan ban cara watée geukarang huköm haid, ha? Nyan pih leumah cara geukarang huköm haid lam seumayang di Imam Al-Ghazali. Teungoh geuseumayang, ha? Teungoh karang-karang kitab, watée keuneuk karang huköm haid bak ureuëng inong keuneuk pareksa, karena ureuëng inong han mungken pareksa, kiban cara geupareksa. Ya. Leumah lam seumayang. Watée nyan seumayang Imam Ahmad, adék Imam Al-Ghazali, nyan sibagai adék. Imam Ahmad adék Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali dong imum. Imam Ahmad adék geuh nyan geuikot Imam Al-Ghazali. Teungoh geuseumayang lé Imam Al-Ghazali geudong imum, likot Imam Ahmad nyang tugai ikot dan serta jamaah laén. Teungoh nyan leumah teuk cara karang huköm haid. Leumah cara deungon seumayang, oh, meunoe cara karang, cara ikhtiyat huköm haid. Nyan teungoh geuseumayang. Lé Imam Ahmad, adék Imam Al-Ghazali ka geuteupeue. Ka geuteupeue nyang bahwa lé Imam Al-Ghazali lam ulée geuh nyan teungoh geuseumiké huköm haid, teungoh geuseumayang. Ka geuteupeue lé Imam Ahmad nyang ban keuramat Imam Ahmad ka. Ureuëng nyan geuparak aja seumayang Imam Ahmad, geuparak aja seumayang. Ka lheueh parak seumayang, Allahu Akbar, Allah geuseumayang. Jadi dudoe lheueh seumayang geuteupeue lé Imam Al-Ghazali nyang bahwa Imam Ahmad ka geuparak seumayang, sedangkan Imam Al-Ghazali aduen geutukang dong. Beungéh Imam Al-Ghazali. Lôn dong imum iparak seumayang. Imam Ghazali. Kon lôn nyang tuha, kon malém lôn. Ijih peue baroesa jak beuet, nyan keuh Imam Ghazali ka beungéh. Ha, watée nyan geuba laporan lah bak mak geuh, karena malée geuh Imam Al-Ghazali, dum geuh nyan sidroe ulama nyang ijtihad huköm, geuparak seumayang lé adék geuh, malée geuh ngon jamaah laén. Ha, gak lapor bak mak, geuhôi teuk lé mak geuh, geuhôi Imam Ahmad lé mak, geuhôi Imam Al-Ghazali, geutanyong, "Hai indroe keuh Muhammad, Ahmad, keupeue ka parak teuma seumayang aduen geuh nyang dong imum, kan malém aduen ngon kak?" Ya, meunan basa mak beuna kheun droe dia. Ataupun ngon gata, kan malém aduen ngon gata. Keupeue jak taparak? Ha, geuseuôt lé Imam Al-Ghazali, Imam Ahmad. Pakon han kuparak droeneuh mak? Ureuëng meuhép dong imum, nyan asa deh kon. Hai kiban ka peugah ureuëng meuhép, ureuëng agam meuhép. Hai ka nyan teungoh geukarang huköm hép keudroe geuh. Nyoe mak, teuma gata Al-Ghazali. Nyoe mak, pakri teupeue teuma Imam Ahmad. Ya, meupikiran teuk Imam Al-Ghazali. Pakri teupeue lah até lôn, meunyoe meunan ileumé nyan pat mita jih. Pat mita ileumé nyan jih. Gakui, ka hana beungéh geuh lé. Dudoe geuhôi Imam Al-Ghazali, Imam Ahmad lé Imam Al-Ghazali. Gata adék pat tamita ileumé lagée nyan, tateupeue pikiran lôn. Hana payah tamita ileumé nyan. Na meunyoe peureulée droe, na sidroe ureuëng tuha ideh neujak aju meunyoe peureulée ileumé lagée nyan. Neujak aju. Na sidroe ureuëng tuha inan teuk meurumpok meunoe pakaian geuh nyan. Ogét ilôn pih kupeureulée ileumé nyan, geubeudôh Imam Al-Ghazali, gak seutôt ureuëng tuha nyan. Ban geujak-jak meurumpok teuk ureuëng tuha nyan, ureuëng tuha peurabée unta. Nyang beuntuk nyang geupeugah lé Imam Ahmad meunoe. Luweue ureuëng tuha nyan, boh geutéh geuh. Luweue umpang tupông nyan. Geupalet ija tangkulôk bak ulée geuh. Teuingat Imam Al-Ghazali, dipeugah lé Imam Ahmad nyan, bak geuh nyan ilmu laduni. Ék nyoe teuma gata gura pakaian. Lagèe ureueng pakaian ureueng koh naleueng nyang peureuwé unta. Kan beuiran geuh. Karena gobnyan yakin that-that ngon nak tuntut ileumèe, beumeuteumèe lagèe ileumèe Imam Ahmad, geupeutoe cit keunan. Teungku, meunoe lôn jak bak droeneuh, lôn na reuncana neuk mita ilmu laduni, ata nyan ilmu laduni nyang meuteumèe, nyang lagèe nyan kan teupeu. Ilôn kupeureulèe ilmu laduni. Ai, peugah lé adék lôn bak droeneuh na. Oh, gèt, gèt na, insya Allah, alhamdulillah. Na, na. Meunyoe meunan beujak tajak u rumoh. Beudôh woe u rumoh. Woe sama-sama u rumoh, geuhue unta-unta. Trok bak barô rumoh, beujitoh teuh èk unta lé teungku nyan. Ka jitoh èk unta, oh man ka jitoh èk unta, geukheun lé teungku nyan. Geukheun bak Imam Al-Ghazali. Kon meunan. Neukue teuh èk unta lôn. Di até Imam Ghazali, ka pangèh teungku nyoe. Galom gèt meuturi baru tagai ileumèe ka geukue èk unta. Geupike teuk ilôn memang ilmu laduni kupeureulèe. Meunyoe meunan adak geuyue pih kutem. Meugeukue teuk, gak mita tapéh geukru. Oh, ka meunan, ka meunan, keu cara kue ngon jaroe. Susah keu lôn, ngon jaroe geuyue rhon. Ha, ngon jaroe geuyue rhon. Tahu Imam Ghazali, hana, berarti na malém lôn leubeh malém ureueng laén, hana pumbong malém. Ha. Laén ureueng tuha jih hana meu'oh hi, tapi ka cukup malém, nyang meunan hana pumbong, nyan di até Imam Ghazali. Meunyoe meunan ilôn kareuna kupeureulèe ilmu laduni, meunyoe meunan bah kukue. Meugeukue deungon jaroe, geurhon, geurhon ngon jaroe. Teungoh geurhon ngon jaroe, geukheun lé teungku ureueng tuha nyan. Oh, nyak, nyak, kaseb nyan, kaseb nyan, bèk lé teukue. Ka bèrèh. Ka jeuet kana idin jak woe, kana ilmu laduni gata. Ya, kheun. Di até Imam Ghazali nyan ban. Rupanya ilmu laduni hana jeuet tuntut. Ilmu geubri lé Allah Taala, paham jih. Maka dengan beureukat bunoe geutaat keupada gurèe geuh nyan saboh bunoe, nyang sôk luweue hak huk nyan, luweue umpang teupông nyan, ngon geukue èk unta lagèe geuyue ngon jaroe, hana payah lé kana langsong ilmu laduni, ka lagèe Imam Ahmad jih nyan. Ya, meunan meuteumèe ileumèe ureueng awai kan. Teutap èk unta geukue ngon jaroe nyoe galak raya kan. Meunyoe ngon jaroe, jaroe hana kuabeuet keunan. Meunyoe èk unta geukue jaroe. Ha? Geupatéh, nyan boleh peugah. Nyan ilmu laduni hana payah tuntut. Kon ileumèe tuntut nyan ilmu geubri pham keudroe lé Allah Taala. Deungon wak geutanyoe tatakzim. Ya, meunan nyang paleng peugah. Jadi, nyan ban cerita malém Imam Al-Ghazali dan meunan cit Imam Ahmad geukarang gobnyan huköm haid, geupareksa ureueng saboh gampông, geuhuköm ban sigom donya jih.